Achinyamata omwe akufuna ntchito mdziko la Israel kummawaku achita zionetsero poyenda ulendo wa ndawala kuchoka ku City Centre kufika ku likulu la maofesi a boma, Capitol Hill, mu mzinda wa Lilongwe. Achinyamatawa ati akufuna kukakamiza boma kuti lipereke ntchito yopezera anthu mwayi wa ntchito ku Israel kwa amkhalapakati omwe amayendetsa dongosololi poyamba. Mmodzi mwa achinyamatawa, Adriel Matewere, wati chiyambireni pomwe boma linayamba kuyendetsa ntchitoyi, chiwerengero cha achinyamata omwe apeza mwayiwu ndi chotsika. Koma apolisi anabwera ndikuwathira utsi okhetsa misozi kubalalitsa. Imon Pilungu walemba lipoti ili. Achinyamata omwe akufuna ntchito mdziko la Israel lero anakonza zionetsero pofuna kukakamiza boma kuti libwenzere udindo wolemba ntchito za mdzikolo kwa mkhalapakati. Mmodzi wa achinyamatawa, a Adiel Matewere, wati ndi okhudzidwa ndi kuchedwa kwa boma kuwalemba ntchito ngakhale akukumana ndi mavuto azachuma mdziko lino. Komatu zomwe zinayamba ngati zionetsero za bata zathera pa njira apolisi atayimitsa achinyamatawa pa chipata cholowera ku likulu la boma mu mzindawu komwe amafuna kukachita m'bindikiro. Magulu awiriwa analephera kumvana pa zinthu zingapo, kuphatikizapo kuti achinyamatawa achoke pa chipatachi kamba koti amalepheretsa galimoto kulowa komanso kutuluka pamalopa. Izitu zinachititsa apolisi omwe anafika ochuluka pamalopa kubalalitsa achinyamatawa ndi utsi okhetsa msozi. Boma linachita mgwirizano ndi dziko la Israel kuti ndilo lizitumiza achinyamata mdzikolo omwe adzikagwira ntchito m'minda mwa zina m'malo mwa mkhalapakati, zinthu zomwe achinyamatawa ati sizikuwathandiza. Pakanali pano achinyamatawa abalalika pamalopa, komatu akuluakulu a polisi komanso boma sanayankhulepo pa nkhaniyi. M'malo mwa Zodiak, kuchoka mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Akuluakulu ena achipembedzo mu mzinda wa Mzuzu akumbukira asilikali omwe anafa pa nkhondo ya pa dziko lonse ndi pempho kwa Mulungu kuti agwetse mvula yabwino chaka chino. Mbusa Dayton Mbewe wa mpingo wa Assemblies ku Katawa anati nyengo monga imeneyi imabweretsa pamodzi anthu, zomwe sizikhala zovuta kuti Mulungu amve mapemphero a anthu. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe loona zomangamanga la National Construction Industry Council of Malawi, NCIC, lati mikangano yokhudza mgwirizano wa ntchito ndi zina mwa zinthu zomwe zikuchedwetsa kumalizitsa ntchito zomangamanga mdziko lino. Mkulu wa bungweli, a Gerard Khonje, wauza Zodiak lero kuti eni ake a kampani zomangamanga akuyenera kudziwa ndi kumvetsetsa mgwirizano uliwonse asanayambe ntchito kuti dziko lino lizikhala ndi zinthu zolimba mogwirizana ndi masomphenya a 2063. Christopher Sande walemba lipoti ili. Bungwe la National Construction Industry Council of Malawi, NCIC, lati dziko lino likuyenera kukhala ndi zitukuko zomangamanga zolimba komanso zopirira ku nyengo zonse zovuta. Mkulu wa bungweli, Injiniya Gerard Khonje, wati nzodandaulitsa kuti kusamvana komanso mikangano pa nkhani zokhudza mgwirizano pa ntchito zomangamanga kukuchedwetsa zitukuko zambiri zomangamanga. Apa Injiniya Khonje wapempha eni kampani zomangamanga kuti akuyenera kudziwa ndi kumvetsetsa bwino mgwirizano uliwonse asanayambe ntchito kuti dziko lino lizikhala ndi zitukuko zolimba. So ifeyo taona kuti makampani osiyanasiyana ali ndi kuthekera, koma nthawi zina kuti alongosole zinthu zija pamakhala mavuto ena ndi ena, ndiye kupezeka kuti mmamoti anthu agwire ntchito akungokangana. Ndiye ife tikufuna kuti zinthu zimenezozo anthu akhale ndi kuthekera kwabwino kogwira ntchito zomangamanga, komanso ma contracts aja kuti aziyasatira kuti contract ikunena kuti chani, chikachitika chakuti kodi contract ikunena kuti tipange bwanji. Akatswiri ena a ntchito zomangamanga, Injiniya Roke Kaunda ndi Injiniya Harrison Banda, ati kumvetsetsa bwino izi kukhoza kuthandiza dziko lino kukhala ndi zitukuko zolozeka komanso zamakono. Izi zikudza pomwe anthu ambiri mdziko lino akhala akudandaula kuti ntchito zomangamanga zambiri ndi zosalimba, kuphatikizapo misewu yomwe akuti nthawi zambiri imawonongeka madzi osefukira akachitika. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Anthu omwe akupindula ndi ntchito zambwezera chilengedwe ku Karonga apempha boma kuti liganizire kuonjezera ndalama zomwe akulandira ndi cholinga choti zithandize kuchepetsa pa mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nawo. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi ntchitozi ku Iponga, a Josephine Msowoya, wauza Zodiak dzulo kuti ngakhale akuyamikira boma pokweza ndalamazi kuchoka pa 28,000 kwacha kufika pa 48,000 kwacha, nkoyenera kuti awawonjezere kuti zigwirizane ndi momwe zinthu zilili. Adams Undaninge walemba lipoti ili. Zambwezera chilengedwe ndi zimodzi mwa ntchito zimene zili pansi pa project yotchedwa Soil Support for Resilient Livelihoods, imene kulandira thandizo la ndalama lochokera ku World Bank. Komabe anthu ena amene akupindula ndi ntchitozi m'boma la Karonga apempha boma kuti iganizire kuonjezera ndalama zimene akulandira ndi cholinga choti zigwirizane ndi mmene zinthu zilili mdziko muno. Mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ntchitozi, a Josephine Msoya, ati ngakhale kuyamika boma pokweza ndalamazi kuchoka pa 28,000 kwacha kufika 48,000 kwacha, koma ndalama sizokwanira kuti agule chakudya komanso feteleza, mwa zina. Tikusujika yayi avana, so nifa ta ntchito iyi tikunayi apa tikupindula chomene kutakumbaka kuti panyengo ya boma tikuliyungaso kuti tikapokera 28, so ni 48 kwene chakumwasi panyengo cha machitiko mbanya kusachita kwesi kanyaka pachoko chifukwa kutipindulira ndithu, kukhala kakuchepa kweni kutipindulira kumafetereza kugula kusunga tukubwerekeshana pata bwerekeshana tukatola fetereza tukugula ngati pa gulu tukugawana tukugula fetereza ndalama eni iyo iyo. Mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ntchitozi kuiponga Walusungu Mwakanyemba ati kumanga mayenje othandiza kutchinga madzi zathandiza kwambiri kulimbana ndi kukokoloka kwa nthaka, choncho kuchititsa kuti anthu akhale ndi zokolola zochuluka. Tikalima mmusi mwa mphepete mwa Songwe muja, Songa kangoti wasefukira, chakudya chonse chimata, mpunga umadyedwa, chimanga chimapita, mindaso imakokoloka. Ndiye anthu anaganiza kuti tikhale ndi ka scheme kamene ku nthawi ya ujeni ya dzuwa ija tizitani, tizikolola madzi awe azitithandizira kuti kumusi uko. Ndiye pa nkhani ya food security anthu akulima chimanga cha winter. Mkulu amene akuyendetsa ntchito zambwezera chilengedwe khonsolo ya boma la Karonga, a Mirabel Munthali, ati kuzera mu ntchitozi miyoyo ya anthu ambiri yatukuka kamba kuti akukhuzidwa pa ntchito yoweta ziweto komanso kuchita ulimi, mwa zina. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Uda. Tipitirire ndi nkhanizi. Wachiwiri kwa mkulu woona zachisankho mchipani cha DPP, a Levi Lwemba, ati zipani zinayi za DPP, UTM komanso AFORD ndi UDF zichita mbindikiro ku ofesi za bungwe loyendetsa chisankho la MEC Lachitatu likubwerali. A Lwemba ati bungwe la MEC laonetsa kusamva pokakamira kugwiritsa ntchito makina aja owerengera zisankho omwe zipanizi sizikufuna. Iwo ati akufuna bungweli likonze zinthu mosakondera chipani chilichonse. Imon Piringu akuyankhula ndi a Lwemba. Wachiwiri kwa mkulu woona zachisankho ku chipani cha DPP, a Levi Lwemba, wati chipani chawo limodzi ndi zipani za UDF, AFORD komanso UTM ndi zokhumudwa ndi momwe bungwe la zisankho la MEC likuchitira pa nkhani zokonzekera zisankho za chaka chamawa, maka pokakamira pofuna kugwiritsa ntchito makina a kampani ya Smartmatic. Apatu a Lwemba ati zipanizi zagwirizana kuchita zionetsero za bata komanso mbindikiro kulikulu la bungwe la MEC mu mzinda wa Lilongwe poonetsa kusakondwaku. Iwo anena izi pa msonkhano wa ndale kwa Chinsapo ku Lilongwe, komwe anauza otsatira chipanichi kuti adzapezeke pa zionetserozi. Inu ngati atolankhani mukudziwa kuti zipani za DPP, UDF, AFORD komanso UTM adakhoza msonkhano wa atolankhani masabata atatuwa. Misonkhano imene inalipo yokwana iwiri, umene anapereka madando awo komanso kuliuza bungwe la Malawi Electoral Commission komanso NRB kuti akonze ndondomeko zoti chisankho chimene chikubwerachi, chimene chikutsogozedwa ndi wapampando wa bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Komatu mkulu woona za mauthenga ku bungwe la MEC, a Richard Mveriwa, wati bungwe lawo liyankhapo pa nkhani sabata ino. Commission last week, sabata yatha, inalandira makalata angapo okhudzana ndi madandaulo amene anthu ali nawo, anthu amene timagwira nawo ntchito yokhudzana ndi chisankho. Ndipo last week imeneyi commission inakumana, inakambirana zinthu zingapo komanso kuphatikizira zinthu zimene anthu amene wawa amadandaula. Tsopano this week commission itulutsa statement imene ikuyankha zinthu zimene anthu amene wawa amakamba m'makalata awo amene anapereka ku commission. Posachedwapa zipani zinayizi zinapereka masiku 14 ku bungwe la MEC kuti likonze mavutowa komanso kuti mkulu wa bungweli, a Annabel Mtalimanja, atule pansi udindo wawo. M'malo mwa Zodiak mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon.